Baby. Yeah. Baby, listen, let me tell you something. See, money can never be my problem. Do you know what my problem is? What? My problem is how to spend the money. Like, who's going to eat the money? That's my problem. I know now. See, that's why I love you so much. You don't just love me, but you know how to spend the money. Of course, of course. See, money shows on ladies, not men. Money shows on, money tells on the wife, not the husband. You understand? That if I have money, it's not telling on you. What am I having the money? Of course. See, baby, can you imagine that all these small small boys in my compound, they're toasting me, oh. Eh? You can imagine me like this. Eh? I'll now give all this my thing, all this thing that is meant for only you. I gotta be giving it to small boys. Hey, no be juju be that. What did you tell them? No, now why would I tell them yes? For what? Definitely. Let me tell you, I told you. Fine boys. Whiskey dog, who are you? What are you doing here in this compound? You that looks like one of my goats that got missing. What? Who are you? Jesus is Lord. Are you friends with me? Chai. Babe, who's this? This man. What is your problem now? Why you embarrassing my guest now? What is it? Hey, guest. I know you are calling her honey. Is that not true? Look at you. Shame to manhood. Shame to your manhood. That's what I'm telling you now. And you are calling him a guest. You can imagine. When you enter this compound, did you feel a form that you'll be committing fornication? What? Did I give you a form you'll be committing fornication? What is your problem now, landlord? Baby, see, calm down. I'll handle this. Landlord, what is your problem? No, wait, what is your problem? This is a holy compound, that's what I'm saying. Babe, are you sure this man is What? It's not normal, it's not normal. I know I'm useless, but I want to tell you that this is a holy compound. My eyes cannot behold iniquity. Let me tell you, I'm a deaconess in my church. That is what I want to tell you. Hello, Mr. Landlord. Deaconess are for ladies. Deacons are for men. So definitely, I get the point that you're deaconess. Now, let me give you a friendly advice. You understand? Because me looking at you right now, it is clear to me that you're either insane or you're close to being insane. You understand? So I'll give you a friendly number, which is Yaba, so you go see a doctor. All right? Dada. To be, oh, 70 years old. Are you Wizkid or Davido? Who are you? So you started bringing holy girls into my compound. Who is the holy girls? I beg your pardon. You don't insult me, all right? I'm only respecting you because of the fact that you are my baby's landlord. But that does not give you the right to insult me, all right? Baby, baby, it's okay. Baby, calm down. No, wait, baby, baby, babe. Now, this is what you go through every day, right? Yes. This is what you go through. No, see, what is your problem? See, oh, you share this problem, you want it all to yourself. No problem. I'll pack out. I'll pack out. Never reach quarrel. If you pack out, where will I go to? I'm useless without you in this compound. No, you know what? I don't blame you, all right? I don't blame you, huh? Babe, just calm down, all right? Take it chill, babe, huh? This will not repeat itself again. You know what? You know what I'm gonna do? No. You know, I told you I'm gonna redefine love for you. Yeah. And that is exactly what I'm gonna do. I'll get you a new apartment. It's okay. There is God, oh. You go there in your apartment. You are not going anywhere. That's what I'm saying. You've only stayed 2 months out of 2 years. You are interested not what I look for, people don't get sense. Eh? Where are you going to? Now let me reintroduce myself to you, right? I think you don't know who you're talking to. I am Uromi Aino's first son, Mr. Roller Coaster. You know what you would do for me? Welcome. You can use the other 8 months for yourself, for your upkeep. You know, get yourself new dress and look good. You know, you need to look good. Now, babe, come on, let me go search you. Let's go. For your information, 8 months. It is a year, a year, a year and 10 months. If not, wetin make me, oh, the fight wey make me no get sense for this compound. Before this girl will come now, she will now have bow legs. Where are you going to come back here? Hi, I dey hungry now. Wetin I go eat now? Kai, oh, all the people wey promise me money, none of them dey pay. Even Nick sef, he just come here give me lamba, give me lamba, just go. Oh, wetin I go eat now? I dey hungry. Yesterday I no eat, sleep. Now it's early morning. I just wake up with hunger. I just dey. Wetin I go do now? Wetin I go do? Wetin I go do? Kai. I no get. I no even kuku get credit to call. Na to meet oga landlord o. Na him be the. How you dey now? You don wake? No, I never wake, I dey waka. Good morning. Na to go beg am o. Na to go, he go gree. Try to convince me. Oga landlord! Oga landlord! Hey, oga landlord, abeg, wait, wait. Talk to me, talk to me, talk to me. Hey, wait, eh. Talk to me. Oh, good morning. Good morning, good morning. How you dey? I dey fine. Hey, oga landlord, good morning again. You talk to me, talk to me. Oga landlord, see, you see that boy, that boy, I know you're no longer angry o, about that yesterday, that day that that boy came. I dey craze? Wetin go make me dey angry? I know say you always mind now. You no know wetin dey play dada. You go tell me, go think you dey intimidate me with your fineness. No, but oga landlord, that boy na my distant cousin. Na just say for my house, eh? Na just say for my house, my cousins, na so we dey dey close. Yeah, we dey dey close. No, no be dey close like that. Okay. We dey dey close, and they are very protective of their. Na my papa send am o, make come monitor im daughter for Lagos. Na true you talk, na true you talk. So na why I just dey play along. No be say anything concern me and am o. How I go leave you na that boy, oga landlord. Anything like touch me again, touch me, touch me, romance me, romance me. I go romance you, but no be now. Okay. Oga landlord, no say na morning be this. Okay. How far na? How we go do today na? Your girl dey hungry o, your baby. Eh? Koriva. Oga landlord. The way I take see you this morning, I think say you get sense. Na today I know say you get bad character. Bad character. If no be wetin I dey find wey make me no get sense, you think I go follow you dey talk? Oga landlord, you never reach quarrel na. See, all these things, e no be na something wey you go fit do. Na your baby o. Na see, the more I eat food, the more nyash I get. You understand? You go dey like me more. The more you do wetin? More food, more nyash. Huh? What you dey talk about? Na anytime you dey come to that department, why you say they hold me for work? Oga landlord, abeg. You no fit just find me small thing. If I today 10,000, tomorrow 20,000, wetin happen? Na you have me dance for? Oya, sorry. We cannot take that. This is too early. Okay. It's too early to start demanding money. I no dey demand money. Na, there is difference between demanding money and demanding for Indomie. Na just money for food. If it's too early, don't tell me that. Which money don come account since? Castro nonsense tenants wey I get. Castro nonsense. They dey pay my house rent. They dey owe me for 2 years. You still dey tell me which money you don pay? Oga landlord, na just. You don't tell me that. Don't tell me it's too early to start asking. What about Castro? Castro wey come my money. Oga landlord, you don. Which kind of nonsense tenants I get for this compound? You don comot o. You just shout at me finish. You no even give me money, the money wey I dey ask for. Oh, wetin I go do now? Na I dey hungry na. Ah, wetin I go do now? And I dey owe Mohammed 4,500. Na to go meet am o. It's my last option like this o. Kai, I no go die na. I no go die. Make I go meet Mohammed. Musa, I don tell you, I don come the place now. No pass the market. Na the place like that now. Momo. My G. Mohammed, you no know say na you be the only best friend I get for this area? Eva. Sir. Early morning like that, I come my house. I leave my shop like that, na my house I come come. You talk say I wan come carry credit again. But what's my problem? Mohammed, why you dey talk like this now? You know say na only you be the best friend I get for this area now. E best say I come greet my best friend. Why you dey do like this? Eva, I wan ask myself one question like that. I dey craze? What? I leave my house like that, come dey come Muhammad place. You leave shop, you know wetin make I come back from market like that. Come dey meet me, tell me say I wan collect credit. I dey craze? You think say you dey wise? I no go find work? He shot you. Mohammed, Mohammed, you too like quarrel pass fight. Wetin happen now? Na who give Eva food? Be Eva best friend o. But apart from that, my G. Eva, Eva, make I tell you like that. As you see me like that, I dey carry myself, I dey go market. I wan go buy something wey go say I go sell for my shop. So I no get time make I tell you say, Muhammad, come give me credit. Last time, I wan give me credit. Today, I wan give me credit. What's my problem? I no get work. Mama, you don dey insult me o. You don dey insult me. Na because I like you, I for comot your teeth o. You don dey insult me. But sha, no wahala. You na my G. I no fit comot your teeth. No problem. The one wey don comot before, I don leave am like that. No problem. problem. Mohammed, how far? One, see, na the last one be this. No be say I no get money o. But I promise you, na the last one be this. No problem. I fit get like two Indomie. I no want onions. Onions too cost. I talk am, Indomie. Hey, you are. With egg and pepper. And pepper. Hey, you are my friend. Mohammed, you no fit do this. Even if na one and a half I have, manage. One and a half, bro. No problem. Egg, egg, egg. I give myself one. If I no want am, one and a half, no problem. I will comot. Wetin dey pass forward? Okay, no wahala. I go make money o. I go make money. I go make money. But sha, ma still dey manage the Indomie. Okay, Eva, I no get work. Why you go say I no go find work like that? No be say I no find work o, but no work. You know as country be now. I don find work, find work, find work tire. Eva, as e be like that now, make I tell you like that. You get work wey be say I get wey I fit do, but the problem na whether I go gree do am. Mama, see, as I dey now, any work wey go put food for my table, I go do am. Okay, no problem. Come on, catch up. Momo! You are my friend. Momo! You are my friend. Baji! I go do am like that. I go do am na, but na person wey chop dey. No problem. Indomie one and a half. No wahala, I wan dey go. For the boys. Kai! Dey front, dey front, make no for change your mind. Make I confuse. Leave am. Make I confuse. Kai! I dey craze. Why you